e già ora io pinzo ma io sono senza freno eh ma sono senza freno terza è troppo lunga perché se arrivi lì e gli dai il colpo forte devo usarsi la terza troppo corto tu hai scapite eh no ma sono senza freno non posso rischiare terza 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 arrivo troppo corto arrivo troppo corto terza adesso ho provato in terza ma è troppo lunga non ci fessare neanche via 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 non c'è il freno non c'è il freno chi se ne frena ma io il freno non lo do c'è certo così vai giù mi vai nel fiume lo uso solo a scendere ma non c'è scesa lunga non ci pensare neanche adesso provo in seconda hey oh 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 dove sono raddrizzato un pelino, vedi che è giusta? adesso ci sta però ci sta è andato? via seconda un piede in alto